Nukus'ta ayrım imaratlar var. Olar girmişten salınganı menen, alaydan salınganı menen altın imaratlar deyip aytıladı. Nesi menen altın? Birinci gezekte jaylasqan orny, ikinci gezekte jayaulap hamde maşınlar menen köp ötedi adamlar, tez-tezden ötedi. Su tüsüne 24 saat adam ötedi. Mine altın imaratlarının biri. Bu yer satıp alğan adam sol sekundlardın özünde paydağa çıkıp keteri anıq. Ne üçün mine Kalinin üniversitetke jaqın ısınday yerde imarat jaylasar mı? Onu satıp alğan adam payda körüp jasamas pa. Birinci magazin Layla Market. İkincisi Easy Travel. Turistlik mekemesi hamde sumka magazin. Sumka degen sözün qara qalpaqçasını tava almay qalğan qara. Ne, ikinci etajı bu yer remontlanıp turdu. Hammesi zor. Körsetip ötü imkaniyatı bolsa bir körsetip ötemen. Oy, ilip ketip kalıptı, keşiresi. Sendler ketip ip tursa. Körmeyin. Sakta mı? Ne? Kalinin'in boyu üniversitet jakın. Opa! Ne? Kanday, acayip. Келесі жұмысыңызды бастай бере, сиямаса сол арендасын давам еттіре берсеңіз де болады. Екінші қабаты міне сондай жағдайда тұрды. Билет алсаңыз болады бұл жерде, саяхатқа шықсаңыз болады. Міне, номерлерін скриншотлап алын. Неге? Опа! Болды, давам етеміз. Азғауқат магазині, дүкені арғы тарапында бір орын бар. Хоп. Пұл табатын жағы сұнумен жұмақланады. Артында пұл табаты оның екінші хамде жасау үшін үшінші бөлімлері бар. Ой. Оппа, былай қыламыз. Сіз мәкке шығып тұрасыз ба айтамыз? Неге? Қазір арендаға беріп қойған екен. 1 2 3 4 5-еу ме даже хаттек сондай. Бұл жасау бөлімі әзірде коробка жағдайында тұрыпты. Неге? Арендада адамлар тұрыпты, студенттер жақсы бағада, қымбат бағада тұрады бұл жерде. Имканият жаратып берсеңіздер болды. Сіздің болашақ сарайыңызға мұрат етеміз. Артық тарифінен кіріп келеміз. Бизнесті өзім жүргіземен, өзім істеймін десеңізде бұл жерден есік ашып аласыздар дағы. Үйге біріктіріп жібересіз болғаны. Міне, сондай жақсы бір мейманханасы бар екен. Дизайнлары да әжайып. Сүйіп сатып алсаңыз, Кушмак қапларынан шегірмелер береміз. Краска сатып алуда квадрат натяжной потолокларынан потолок орнату жұмысларында сіздерге жақсы шегірмелер бар. Двухконтурный котел смарт системада үй қыздырылады. Екінші қабатына мұрат етеміз. Неге сәл қиынлау мәселе екен, мәйлі сіздер үшін көрсетеміз, сіздер үшін барамыз. Оппа. Кеттік, неге? Екінші қабат үшін ұлымалық санузел, санузелден балконға шығылады екен. Оппа. Неге? Бұл университет.
сондай. Логиканы сынап көрің, үйге қанша айтамын. Қазірден комментарияға жазып тастасаңыздар. Бұл жерде гипсокартон тұрды. Айнадан қарасақ Калинин. Санават құрылыс банк. Таза әмараты. Так, төменде екеуі бар еді, жоғарыда екеуі, төртеуі. Неге? Бетон плитадан бастырылған бірінші қабат, әнде екінші қабаты да сондай. Бұл жерде бір кіші кабинет қыламан деп ниетлеген екен. Ташкент қаласындағы жақсы проектілердің басылану мүнәсәбеті менен әмәрәт сатуға қойылған. Мазалы себеп беймәлет ойланбай саудаласу жұмысларын бастай берсеңіз деп болады. Аман есен жерге түсіп алдық. Так. Сондай болады. Құласы жасау бизнес критериясында жақсы вариант. Үйді ойланбай кредитке алса болады менімше. Себебі апуайы ғана. Апуайы ғана бір шертегінің астының өзін арендаға беріп қойыпты. Егер өздеріңіз істей алатын болсаңыздар, қандай жақсы. Қандай көбірек пайда көру имканияты бар. Ұмаратқа 230 мың айтылып атырды, қатып қаған баға емес, келісетіғін, қайтатығын жерлері бар. Ұмарат сатып алу үшін сіз 94 кодыменен 111-77-77 номерлеріне байланыссаңызлар болады. Маклер Лукус каналын бақылап баруда дауым еді. Алтын ұмаратларды еш жаққа жасырмаймыз, әмесін каналға саламыз, сіз көресіз, сіз есешіп саудаласып аласыз. Бізге бір рахмет айтып қойуды ұмытпасаңыздар болды. Кейінгі постларда көріскенше, сау саламат болыңыз.